sama sering dilanjut. Kalau kayak wong dene kok. Dok, kamu guru. Guru iki kan guru nang yo kayak ngajar. Kira oleh duit ya. Oleh sering tampil sebenarnya. Oleh sering dari bersaudara. Kan Lo betul dong. ya enggak. Sampai zaman kerja apa? Oh, listrik pakai listrik. Ibu di rumah. Kalau keluarga itu ya, zaman dulu ya. Misalnya masak. Asli, bapak ibu asli Kaliwang. Untuk Bumen ini tinggal apa? Oh, lho. Jadi oman di Kaliwang. Biasanya orang Kaliwang kan kebanyakan anak sing asli situ. Kayak anak mana tanah tak mau nembani kok mbak gitu. Kalau tegani namanya tegane duit apa namanya gede kan ngono.
bungkut. Ini tiba kita hasil. Sengkali di rumahnya. Sengkali di rumahnya. Sengkali kali. Nanti kali. Pengajian. Oh, Juno kok. Iya. Anu, pawiyatan. Iya. Bener pawiyatan. Iya, sengkali. Patuan. Oh, pawiyatan. Pawiyatan iya. Iya. STM apa? STM satu. 7. Iya, patuji banget. Mana ya negeri? Iya. Oleh anakku yang pawiyatan itu lah ya negeri kan ya. Iya. Ini lah. Ikut ya. Aku nakal ini. Apa? Turun roh iya. Oh, boleh kalau jalan. Awal ini jangan awal berkes. Ini betul kan awal berkes. Jangan benar. Nah ini nanti. Nanti mana? Operasi larang ya. Gue ngadep nih, ngadep nang kini, nang gonku kini. Ini nih, ini sama rada mundur. Oh, mundur nemu. Kurang rono. Boleh. Ini kan. Paling
bapak sih mau itu. Oh iya. Tai. Gimana Mas? Habis dipijat? Enakan badannya ya? Alhamdulillah.